Hanjanglangso Sports Association kepathu aklam along Karlitang Tung-e Longkumer Memorial amen pen ingdeng kethom Karbi Anglong Premier League kepathu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen pini Therepo niphai 26 arni ingpu ponsi pangcheng pontanglo. Jemek along aluhi sarpo aman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Surjya Rongphar, EM Madhurjya Dhekial Phukan, EM Madhuram Lekthe, Deputy Speaker Abhijit Kro, MAC Kadom Terangpi, Board Chairman Laichan Engleng, Board Chairman Philip Teron, VDC Chairman Simeon Rongphar, anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Adunthu Sami Rupsika Teronpi kechengsi Karbi Anglong pen Women Cricketer mate inut Board of Control of Cricket in India mate BCCI tournament along chepatedun longcheng abangpi aphan setame man kedo Karbi apoho pen archopo. Lasonsi Karbi Anglong Cricket Association President Sardili Bey lapen Prakash Sangma pensi kachoro alamthe jumesen pen thanpon. Anparta cricket kepathu ahin ansose kangthur ponthekji aphan pu panongsi annual budget lakh 10 pathik ponpo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjepon. Lasonsi bangso Karbi Anglong Premier League kepathu kadokave team nerkep angbongsi chepate ponji. Lapen pini kechengsi a-match lake Royal Rhino versus Jirpo Chingrum Stallions angbongsi pathu chepate pon. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Nanglitum media korte atum aphan choro kangtung, athema pini nelitum kethom angdeng Karbi Anglong Premier League kecheng along nanglitum kevang pen la opening ceremony along nangchetong nanglitum aphan suri suri nang choro pajirlo. Bangke kechengsi neli kachoro kangtung abangke nelitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang sir aphan. Athema Karbi Anglong kachingthur pen sports a culture kepathu anat paprang aphan bo alangli kabor-i pen pini nelitum theklong damlo je Karbi Anglong along 46 MAC constituency tin CEM sir abang kuti kep kep tangka kipi pen kikim pon hala stadium pen indoor lahai sar ene kipi kejoi pu man medetlo. Athema non pin nelitum theklonglo, athe la Karbi Anglong Premier League along ke la atok ano pensi la sports kepathu atum form nangjokdun longlo. Amat nelitum ning arongpik. Athema CEM sir akemang virvedetlo. CEM sir akemang pensi non abangke theklonglo, kechunlo. Athema pini arni sports culture kepathe ajoine Karbi Anglong along football khela thangpiklo. Sitame angtan kangtui angdeng an nelitum ledamdelang. Sitame pini arni CEM sir kabor-i ajoine achuning abangke football sitame nelitum I-League along an abangke chepatedun longlo. Ladaisi nelitum aphan ahirjumelo. CEM sir ahirjumelo. Lasi pini nelitum Karbi Anglong Cricketer Association pen CEM sir aphan suri suri kachoro kangtung athema alangli nelitum aphan nangkabor-i pen non kevangjilang aningkan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi nelitum aphan lakh 10 atangka nangpilo, laso apot nelitum Karbi Anglong Cricketer Association ahin pen CEM sir aphan suri suri akardom pilo. Athema theklonglo kedamtang nelitum isi a-generation abang theklonglo osomar atum kecho tap kecho phru pensi amena a-life spoil lap, vir laplo. Sitame non ke CEM sir kabor-i pen ajok kecho tap kecho phru abangke nelitum theklongledetlo. Atok ano le puno non abangke badminton khela ta thekpikpiklo, cricket khela ta thekpikpiklo, football khela ta thek-olo. Non ke nanglitum theklong Diphu along ke volleyball pathu ya. Volleyball an ta non ke ha Assam along an patedun longlo. Aphrang nelitum lahai arjulongle. Futsal pulo recently Dongka pen isi a-team Guwahati pathudam. Latame nelitum theklonglo, CEM sir kabor-i pen ajoksi hadak an ledunlo. Lasi nelitum pini ahoklo nelitum ning arongpik anlo, nelitum sir aphan kachoro alamthe ta avedetlo jo, lapu-anlo. Lasi kevangjilang aningkan vang ta nelitum la Karbi Anglong Premier League ansose pathepon bom pen nelitum kemang abang laheno, mane in future nelitum le un-edet sitame non ove mi atum, kethur mi atum, ha Karbi Anglong pen sitame kosonlo po IPL along an kepaledunji aphan hedi, IPL along an nelitum players atum ta amen chebidun longji an hedi, hapu-an si nelitum kemang do. Ako ladak CEM sir ta bor-ipik ajok, lapu-an ta nelitum keledunji pusi mane ning thelo. Para team dolo pathu? Non nelitum along ladak total eight team do. Nerkep. Team nerkep do. Lapen ke team hini abang ke pu Baithalangso pen isi dolo, West Karbi Anglong pen, ke Dongka pen isi do, lapen ke Bokajan pen isi a-team dolo, lapen te Diphu pen pho team do.